A mí tampoco. A ver, mamá te va a ver. ¿Cómo? Pues. Diana, ¿quieres decir algo? Say something to the camera. ¿Qué vas a decir? Hola, say hola. This is your face. She's like, quedó pensando y dijo, cheese. Ok, ya te tomé la foto. ¿Y tú, chaparrito? ¿Eh? ¿Qué vas a decir? A ver. Ya te tomé la foto, Diana. Luego te la enseño, ¿ok? Mira, ya están los niños jugando. Creo que están jugando Pokémon Cards. Andan pura risa. Y aquí estamos con los primos. ¿Qué, papi? Pikachu sucks. Why do Pikachu? Wait, someone, I suppose someone playing Pokemon and Pikachu over 90. Está como nublado, ¿no? Porque no se ve ni una estrella. Bueno, ya está uno. Oh yeah, I'll give you. I'm gonna give you something. Pónganse acá. No. Buenos días, amigos, hoy es domingo, vamos en camino a la iglesia. Acá está David, está Aarón, Junto con la familia. Let me eat the bacon. Had some incredible life change over the last several years, and she's been a faithful part of our church, and she's doing this today because even though she was baptized when she was younger, she said that there's been so much change over the last several years in her life, and her relationship with God has just deepened in such a powerful way that she wants to rededicate her life again through baptism. And so Carrie, we're super proud of you. It's evident the change that's been happening in your life, and we can see Jesus really working through you. So we love you, we're proud of you, and we're super excited because you've made the decision to be a lifelong follower of Jesus. John and I now baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Apenas salimos de la iglesia. Ahí va David. Ahí va Aroncito. Ahí va César. David, vámonos, papi. Aaron. Vamos. ¿Qué? ¿This truck? Ay. Venimos a comer aquí en el Mighty Crab. Ya es nuestra segunda vez que venimos aquí y nos gustó mucho. Así que mi esposo quiso venir a comer aquí y los niños quieren comer catfish también. Aaroncito, saluda, papi. Say hi. Saluda, David. Aaroncito. Aaroncito. Hola, papi. ¿No? Ay, Dios mío, está enojado este hombre. ¿Qué pasa con Aaroncito? ¿Por qué estás enojado? ¿Ya tienes hambre, papi? ¿No tienes hambre? Ay, mi bebé. Ay, mi bebé. Se chivea. ¿Te chiveas, papi? This is Sasa, but look at this big, this is beautiful. Wait, what is that? Hoy estoy grabando David. What? Graba, papá, mira, se está poniendo su bebé. He looks like a. Para que no se manche su camisa. Oh. Es al revés. No, está bien. Este es el color. Oh, sí. Graba, papá. Es así, mira. ¿Quieres más? You have to hold it with your both hands. Y grabarlo así. Ah, mira. You have to put it steady. Okay. Así no, Así no. Ay. Look at this fish. Yeah. Wait, what? You're a hug puppy. No, these are called hush puppies. It's a puppy. Hush. Hush. Se llama, ajá, así se llama. Okay. Hush puppies. Hush and puppies. Puppies, ajá. Your puppy mean like a dog? Yeah. You killed the dog. No. How they're called, puppy. This is what they're called. Ay, poor mamá. Aaroncito ya tiene hambre, así que ya está comiendo los hush puppies. El tuyo ya trae hush puppies. Dad, look all the fish. Hola, papi. Aaroncito, ¿está rico? ¿Sí? Ah, bueno. Está good. Está rico. Mmm, yummy. Y ya nos trajeron los platillos, mira. Vienen las patas. ¿Cómo se llaman estos? Patas de jaiba. Las patas de jaiba. Y las colitas de. ¿Cómo se llama? ¿Qué? Esto. No me acuerdo cómo se llama. Lobster tail. David ya tiene aquí sus catfish con papas. ¿Está bueno, David? Yeah, it's delicious. What about Coco? Okay, don't try ketchup.
Okay. Provechito. Heavy. Ok, venimos aquí al outlet. Vamos a estar entrando aquí en la H&M. Aquí ya Fe que quiere comprarse algo. Así que no sé qué es lo que vaya a comprar él. Ahí va mi esposo con Aaroncito. Está bonito este saco. Es un blazer. Ya para el frío. Ya está entrando el frío. Mira estos. Estos están bien bonitos también. Son suéteres. De otro color. Aquí están los cafés. Mira qué bonitos están estos. Están bien bonitos. ¿Cuánto está? El precio no está tan bonito. Aquí están. ¿Está mucho? Aquí están. Una de Tom and Jerry. ¿Cuál te gustaron? Entre estas blusas de aquí tienen el 50% de descuento. Este tiene el precio de... Este está bonito. Dice Paris. Tiene el precio de $5 está ahorita. Y está bien bonita, me gustó mucho. Mira, esta es una flannel shirt. Tiene el 50%, cuesta $30, $29.99 y está el 50% de descuento, $13.99. Estos suéteres también están bien bonitos, mira. Muy bonitos. Bonita, se siente muy buena calidad también. Y está $13.99. Aquí está otro que dice Paris y está $13.99. Muy buena oferta y muy buen precio ahorita. Yeah. It's there's there gold. Ahí se pueden ver los pescaditos.
subas, no te subas. Ahí nomás ya, David. ya no te subas. No David. te subas. Ahí. Reels. Está bonito este. Oh, aquí está otro. Este es otro. This is like taller, Mama. Estos son de carbón, ¿verdad, amor? Oh, mira, aquí dice... Sí, de carbón. Mira qué bonitas están las botitas. 44. Están otras. Tan bonitas este color. ¿De cuáles buscas, amor? Estos son como los que traigo ahorita. Oh, yeah. ¿Quieres? Aquí hay otro más. Boots. Así voy a estar. Aquí están las botas. Me gustaron muchos. Pero estoy indecisa, no sé si llevarme de este color Does it feel hard or does it feel small o or de big? este color. Color como chocolate. Is it your boots are big or small? Aquí están estos. Me quedan bien, papi. Se sienten bien comfortable. Is it bigger? Esas también están bien bonitas. Me encantaron las dos. No sé cuál. I go see the dog. Ahorita voy a ver. Escogí estas. Estas me voy a llevar. Me gustaron mucho. Me voy a llevar de este color porque las del otro color, de color hueso, ya tengo unas similares a esas, así que me voy a ir con otro de otro color, porque de este color no tengo. Así que me voy con este. Me gustaron mucho y están muy cómodos, muy bonitos. Aquí el señor no se decide qué es lo que qué botas va a llevar. No se decide cuál bota quiere o cuál es la que más le conviene para el trabajo, ya que él trabaja en construcción, remodelando casas, y necesita sus botas. Ahí está, mira. Y aquí está el chiquitín jugando con las calcetas. Papi, ¿qué haces, mi amor? ¿Estás acomodando las calcetas? A ver, mi esposo agarró estas, pero no sé si... Estas, pero no se decide si llevarse estas o otras. Están los termos para papá, papá oso, mamá oso. Están bonitos. Están los popotes de metal para tomar el cafecito en las mañanas o un té.
Están las decoraciones de Navidad. Mira, esto está bonito. Car. No. Stop. Don't touch it. Hot. Hot, hot. Que no lo toque, que está caliente. ¿Quién es ese? ¿Santa Claus? ¿Santa Claus? ¿Santa Claus? ¿Sí? Oh, ya se fue papá. Ya se fue papá. Mira, es un trenecito con Santa Claus ahí adentro. Ya. Vámonos, ya se fue papá. Vámonos. Córrele, papá ya nos deja. Córrele. Vámonos. Córrele. No se quiere ir. Bye. Ahí te quedas. Nos vemos. See you. Adiós. Adiós, Aarón. No se quiere venir. Córrele. Vámonos. Córrele. Vámonos. Córrele. Ya se fue papá. Ya nos dejó. Vámonos. Le digo a mi hijo que aquí nunca voy a encontrar mi nombre. Están todos menos el mío. Pero sí encontré el apellido de mi esposo. María. Oh, sí. It's a baby eagle? Yeah, it's a baby. It's a girl. Look, you see that? Oh, you see that? Look, Yeah. you see that? It's a girl. Oh, It's a baby son sus key. pestañitas. Está bien. He want to hug you. Pestañitas. Kiss him. No, kiss the eagle. Ya. What is this, Ya Mama? dejó las gummies. What is this? Ya dejó las gummies. What is this? Es algodón. ¿Cómo es? I don't know what Algodón. that is. Dulce de algodón. Look at the lemonade. Look, it's yellow. Look. Ya. That's strange. Es dulce de algodón, así se llama. Oh, Las gomitas las dejó Aarón, no. ¿verdad? Oh, no. Y aquí están. Not this again. Hay muchas cosas. Dejó las gomitas. Ya. Oh, ¿Viste que dejó las gomitas? Mama, look. Papa, look. Whoa, we don't want to buy this, but tomorrow, right? Tomorrow, we papi, can tomorrow. buy this. Quiere llevarse muchas cosas. Pero no. Ya después, papi. A ver, vamos, déjalo ahí donde estaba. Wait a minute. Oh, it's right here. Look, there's a pink one. But this pink one worked. Vámonos, papi, vámonos. Oh, Mama, this pink one didn't work. Ya estamos sentando a Aaroncito. Adiós, Aarón. Bye.